Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr gagauz dili kursların götürücüsü Elena Georgievna Mihaylova. Gagauziya bilim aaraştırma merkezi haberledi gagauz dilindä onlayn kursun çeketmesi için. İyülün 14-ündän kursun katılannarı çekedeceklär dersleri A2 programasının uurunda. Üürenmä geçecek onlayn formatında üç sıra aftada, parasız. Kim o var nasıl yazılsın, nicä geçecek üürenmäk hem dä ne soy kolaylıkları verecek gagauz dilindä kurslar, bunnar için büün lafedecez gagauz dili kursların götürücüsünnän Elena Georgievna Mihaylovaylan. Zaman hayır olsun sizä, Elena Mihaylovna, hem dä çok saa olun, ani bakmadan sizin sıkı grafiinizä büün hep kadar buldunuz vakıt da geldiniz yazalım bir lääzımnı, faydalı hem önemni programa herbir insan için. Söleyecäm, angıları meraklanêrlar bizim kulturamızlan hem dä bizim ana dilimizlän. Saa olunuz, bütün ürektän şükür ederim, ani teklif ettiniz programanıza, hem hepsi siiredicilerä zaman hayır olsun deerim. Elena Georgievna, kaldı birkaç gün gagauz dilindä onlayn kursun çeketmesinädän onlayn formatında. Söleseniz, büünkü günnär kaç danışmak var katılmak için bu käämil kurslara? İsteerim açıklamaa, ani şindilik biz üçüncü kursu götüreriz. Hem dä biz başardık üçüncülää A1 uurunu. Şindi dä geçeriz A2 uuruna. Bu yıl geçtilär diişilmelär bizdä bilim aaraştırma merkezindä, hem başka yıllarda herbir basamakta bir ayırı üüredici vardı, üüredärdi bizim kursantlarımızı. Şindilik ölä kararlandı, ani bir grupayı baştan başadan bir üüredici götürsün. Hem üüredici görsün kendi zaametini, hem dä kursantlara da taa ilin, taa kolay olsun. Çünkü onnar bu zamanda sınaşêrlar bir üürediciyä da bu onun metodlarına, deyelim ki, onun yaklaşmasına kendi işinä, da onnara taa uygun olsun deyni ölä bir karar kablettik. Elbetki, bilim aaraştırma merkezi ne kadar taa faydalı, ne kadar taa kaliteli iş olsun, bölä diişilmekleri gitgidä yapêr. Hem dä şindi bizdä A2 uuruna A1 uurundan kaarä kim başaran oldu, onnara taa 20-dän zeedä kişi lääzım gelsin, eklensin. Çünkü var onnar, kim A1 uurunda durgundular, başardılar, onnar sertifikatları kabledeceklär. Ama var onnar, kim A1 uurunu bitirikçä, onnar isteerlär kalmaa, ilerletmää ötää dooru, öbür basamaa sayılêr geçmää. Hem onnar da verip sonuç testleri, onnar A2 barabar o eni gelennärlän geçerlär, hem onnarlan işleyecez gelän aftadan. Pazertesi günündän. Pazertesi günündän, dooru. Söleseniz, neyä siz üüredersiniz kurslarda? Lafetmää mi, gramatikaya, yazıya ya da okumaa? Elbetki, bän nicä bir üüredici söleyecäm, ani yok nicä bu payları biri-birindän ayırmaa. Gözäl, dooru klasika dili üürenmää deyni bu paylar hepsi önemlidir. Başlayıp gramatikadan, hem sözleşmektän, leksikadan, hem fonetika özelliklerindän, bunnar hepsi önemli. Onuştan bizim kursumuz ölä düzülü, ani bizdä var hem gramatika sınışları, hem kurêrız dialog, sözleşmeyi, hem yazêrız yaratma, her tarafça savaşêrız kaplamaa bu bilgileri. Hem elbetki biz savaştık yapmaa ölä kurslarımızı, ani ilin materialdan taa onu genişletmää, taa açıklamaa ötää dooru, ani insannarın bilgileri taa zeedelensinnär, zengin olsunnar ötää dooru. Ani bir kompleks hepsicii lafetmää, gramatika, yazı hem dä okumak. Dooru, dooru. Ne soy kurulu sizin dersleriniz? Kullanêrsınız mı zamandaş metodiklerini, oyunnarı, video, praktik işlerini? Bizim derslerimiz o takım kurulu, ani biz üç sıra aftada var grupalar, angılar saat 7-dä avşamneyin baalanêrlar, eklenerlär Zoom'a. Benim grupam saat 6-da avşamneyin baalanêrlar studentlär. Da biz, nicä demää, ayın açık biri-birimizlän lafederäk, biz uroon planına görä, uroon konspektına görä geçeriz o sınışları. Bän annadêrım, açıklêêrım türlü incelikleri, angılar baalı dilin özelliklerinnän, gramatika soruşlarını ya da leksikayı zeedeleriz. Deyelim ki, bir temaya görä biz ayırêrız nesoysa bir 10-15 laf, angılarını üüreneriz bu urokta. Ondan sora bu laflarlan da nesoysa sınışları yapêrız. Olur olsun dialog kurması, olur olsun o gramatika sınışları, neredä bu lafları dooru lääzım, deyelim ki, kullanmaa, hallamaa onnarı ya da sayılara görä diiştirmää te bu soruşları. Elbetki, şindilik A1 uurunda, angısını biz artık başardık, biz telä genel söz paylarlan tanıştık, ölä nicä adlık, nışannık, deyelim ki, işleyin zamannarı, ölä nicä gelecek, geçmiş zaman, şindiki zaman, gelecek zaman, onnarın en baş formalarını deyecez ölä. Ama taa inceli, ne kadar taa büüyer student, o taa kolay annêêr o hepsi incelikleri. Elbetki, video tarafından, şindi bizdä saytımızda var A2 uurun videoları var. Bizdä var hem üürenmä kiyadı, hem dä iş defteri, angısını Bilim aaraştırma merkezi tiparladı. Var, onnarı var nicä bulmaa şkolalarda, onnar var, uşak başçalarında var. Ama zorluk yok, çünkü bu materialları var nicä girip bizim sayfamıza gbm.md indirmää kompyutera ya da telefona, onnarı tiparlamaa ya da elektron formatında kullanmaa. Bu kolay bir iş. Şindiki zamanda hepsindä internet var, tehnika hepsindä var. Hem dä en meraklı o, ani kursantlar göstererlär ii sonuçları. Çünkü bizim metodlarımız, onnar klasik metodlarından birazcık ayırılêrlar. Eer klasik üüretimdä biz kullanêrız, deyelim ki, başka programayı, burada heptän başka programa var. Bizim neetimiz o, ani insan taa çok lafetsin bu dildä, ne kadar gramatika, deyelim ki, özelliklerini üürensin. Onnar da önemli, ama ön planda durêr sözleşmäk. Elena Georgievna, nicä taa ileri kendi sözünüzdä sölediniz, ani üçüncülää işlän bu sefer götüreceniz gagauz dilindä kursları. Praktika nicä gösterdi, te o iki kursta taa zeedä angı Gagauziyanın yaşamak erlerindän katılêrlar, deyecez, bizim insannar bu kurslara? Elbetki, Gagauziyadan çok kişi var, katılêr, ama sevindirer o, ani aşırıdan insannar da baalanêrlar. Bizdä var studentlär, angılar Evropa devletlerindän katılêrlar bizim kurslarımıza, Rusiyadan, başka devletlerdän var çok insannar. Onnar, angıların dedeleri gagauzmuş, onnar nezamansa geçtilär oraya yaşamaa, ama hep ölä isteerlär dili üürenmää, bir milli paalılık gibi onu korumaa ya da tanışmaa onunnan taa ii. Elbetki, var onnar da, kim isteer, deyelim ki, üüredicilär dä var, angılar isteerlär kendi zanaatını diiştirmää, deyelim ki, onnarda var gelecektän neetleri bir, deyelim ki, sferadan başka sferaya geçmää. Deyelim ki, o üüredicilär, angılar şindilik kabledili kanunnara görä, nezaman ölä disţiplinalar, nicä fizika terbiye etmesi, tehnologiya terbiye etmesi, resim zanaatı, onnar gagauz dilindä yapılêrlar. Da bu insannar isteerlär kendi dilini, kendi sözünü ilerletsinnär, onnara deyni işindä taa kolay olsun. Onnar da katılêrlar. Saa olun, bölä derindän annadêrsınız, ama hep ölä taa ileri kendi sözünüzdä sölediniz, ani kurslar gagauz dilin üürenmesindä geçeceklär üç sıra aftada. Var nasıl büün açıklayasınız, angı günnerdä? Onnar geçerlär pazertesi, çarşamba günü hem cuma günü, üç sıra aftada geçerlär. Nicä bileriz, siz şindän sora üçüncülää, nicä söledim, şindän bir-iki sıra geçireceniz bu kursları gagauz dilindä. Deyecez, kursların taa çeketmesindän söleseniz, ne soy zorluklarlan taa zeedä karşı gelerlär kursun katılannarı üürenärkän bizim paalı ana dilimizi? İlk zorluk, angısınnan onnar karşı gelerlär, o, ani bizim dilimiz bizim dilimizin kendi fonetika özellikleri var. Hem dä onuştan önceliklän bän annadêrım, nesoy seslär belli olêrlar sözün sölemesindä, onun ötmesindä. Elbetki, kim aşırıdan studentlär, onnara deyni birazcık zor okumaa, ama bän onnara teklif ederim, korkmasınnar, denesinnär, da bitki-bitkiyä onnar islää okuyêrlar gagauz dilindä. O en büük zorluk, ilktän korku var, nesoy okunêrlar laflar, nesoy öterlär onnar gagauz dilindä. Çünkü bizim dilimizin kendi fonetika özellii var. Siz, nicä gagauz dili üüredicisi, söleseniz, lääzım mı üürenmää gagauz dilini sıfırdan? Ne kadar vakıt lääzım deyecez bunun için? Bän sanêrım, ani sıfırdan lääzım onnara, kim isteer, kim isteer bu işi yapmaa. En önemli burada insanın havezi, insanın istedii bu işi yapmaa. Eer insanda havez olmazsa, ne dä iştän alınmasa, onda olmayacek bu iş. Onuştan en ii, açan insanda bu büük isteyiş var da o ilerleer kendi uurunda. Ne kadar lääzım zaman? Bunu sölemää zor. Çünkü var nicä uydurmaa onunnan, ani şkolalarda, deyelim ki, şindilik uşaklar bizdä rumın dilini üürenerlär, ölä mi? Ama onnar hep ölä lafedämeerlär bu dildä. Neçin? Zerä ortam yok. Yok neredä onnar praktika yapsınnar bu dilä. Elbetki, gittiynän Kişinöva, gittiynän, deyelim ki, kendi hısımnarına, angılar yaşêêrlar, neredä insannar neredä lafederlär bu dildä, onnar savaşêrlar kullanmaa kendi bilgilerini. Bu bir zorluk var. Ama bän sanêrım, ani, deyelim ki, bir yılın içindä kaliteli, deyelim ki, klasika dili okumaa, okumak, yazmak, annamak, gramatika özelliklerini bir yılın içindä, sanêrım, ani var nicä kolaylıklan kavramaa. Bizim kursumuz bu iş için hepsi koşulları yarattı. Başka bir soruş, neredä insan bulacek bu ortamı? Bän şindi biraz annadacam bir örnek için. Benim dä uşaklar, onnar taa çok bulunêrlar şindi kendi maallelerinnän, dädularınnan onnar bulunêrlar. Da onnarlan ne kadarlık onnar işiderlär dilimizi, bu dili kasêrlar kulaana. Bu ii bir kolaylık. Eer insan isteer üürenmää dili, o lääzım aarasın o ortamı, neredä bu dil kullanılêr. Utanmasın, çünkü çoyu insannar asıldan da korkêrlar yannışlık yapmaa. Biz dä, deyelim ki, Kişinöva gittiynän rumın dilindä kimär kerä kıyışmêêrız lafetmää, zerä korkêrız, ani bizä bakaceklar nesoysa. Ama lääzım korkuyu ensemää da kaçırmamaa bu kolaylıı lafetmää bu dildä. Olur olsun, herbir dildä, nesoy insan isteer onu üürensin. Çünkü dil üürenmesi praktikadan, praktikasız o yok nicä olsun. Teoriya o bir, praktika o başka, elbetki. Annatsanız gagauz dilin kursların baş neeti için: üüretmää dilä mi ya da meraklandırmaa kulturaylan, ya da o da, bu da? O da, bu da, ikisi dä pek önemli. Çünkü gagauzlar ölä bir unikal bir halk, dilimiz dä gözäl. Çoyu insannar, angılar bilärdilär dili, ama diil bölä inceli, onnar başka türlü dilä bakêrlar, onnar onu görerlär heptän başka bir taraftan. Çünkü klasika dilimiz gözäl, düzenni. Çünkü literaturada kullanan dilimiz asıldan pek zengin. Onnar bu zenginnii hergünkü yaşamakta nezamansa savaşmışlar görmää, ama görämemişlär. Şindi kursların yardımınnan biz dilin şıralığını, onun gözelliini savaşêrız göstermää insannara. Kultura da, elbetki, önemli. Çünkü kursların temaları o türlü düzülü, ani var temalar, annatmalar, neredä biz açıklêêrız Komrat kasabası için, küülär için, bizim yazıcılar için, adetlerimiz için çok işlär, çok temalar var, angılar yardım ederlär bizim milli kulturamızı açıklamaa. Hem hepsini, ne baalı bütündän Moldovaylan da, çünkü aşırıdan insannar, onnar meraklanêrlar bu tabloylan, bu resimnän bütündän. Dooru. Taa sık kim o gezer kurslara, deyecez, gençlär mi, orta yaşta insannar mı, ya da deyecez taa büük yaşta? Var mı başka milletlerdän temsilcilär, angılarını meraklandırêr gagauz dili? Çünkü birazcık taa ileri kendi sözünüzdä açıkladınız, ani Evropadan hem dä Rusiyadan katılannarlar. Söleseniz, bitkiyädän mi giderlär onnar kursların? Kablederlär mi onnar sertifikat? Çoyu onnardan bitkiyädän geler. Hem baktıynan insannarın yaşlarına, var nicä söleyim, ani var katılannar, angılar liţey klaslarda üürenerlär, o uşaklar, kim artık onnar büüdülär dä, onnar alêrlar kendi yaşamasını kendi elinä dä, onnar bilerlär, ani şindilik var kolaylık. Deyelim ki, te bizim liţeyimiz ölä bir programaya katılêr, neredä iki dildän bir ekzameni var nicä ayırasın. Ya gagauz dili ekzameni veräsin, ya rus dili ekzameni veräsin. Afedin, liţey Nikolay Tretyakov adına. Da, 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 Nikolay Tretyakov adına. Da, sanêrım, ani bu kolaylık islää, açan üürenicidä var nedän ayırmaa. Da kim kendi kuvedini sayêr, ani bekim o rus dilini, rus literaturasını verämeyecek, o savaşêr te bu kurslara baalanmaa, katılmaa, bulmaa onnarı, ki kendi bilgilerini biraz kaavilemää, hem ondan sora taa ilin ekzamenneri vermää. Elbetki, bän demeyecäm, ani bizim programamız bir türlü üüretim programasının, çünkü üüretim programasında kendi yaratmaları var, kendi gramatika temaları. Ama bu bir yardımcı, kurslar bir yardımcı kolaylık gibi ii olur bu yaşta gençlerä, deyelim ki. Sora orta yaşta insannar, onnar da, bän dedim, ani taa çoyu onnar, kim isteer kendi uşaklarına yardım etmää. Çünkü uşaklar şkolada gagauz dilini üürenerlär, ama onnara lääzım olêr evdä yardım etmää, evdeki işleri yapmaa, nesoysa temaları taa yardım etmää. Da o analar, bobalar, kimin var vakıdı, kimin var isteyi, havezi yardım etmää kendi uşaklarına, onnar gelerlär, alêrlar bu bilgileri da kendi uşaklarına yardımcı olabilerlär. Çünkü bilersin, ani uşaklar da şkolada diil hepsini birdän üürenäbilerlär. Da onnara burada analar, bobalar yardımcı olêrlar. Hem dä büük yaşta insannar, deyelim ki, hadi ölä söleyelim, yakın 70-ä, onnar pek az bizdä var, ama onnar da razgelerlär arada-sırada. Bu da o insannar, angılar kendi canına deyni, kendi hoşuna deyni bir şey isteerlär almaa, üürenmää. Onnarın artık var vakıdı. Onnar artık isteerlär bulmaa o çevreyi, kiminnänsä tanışmaa, tanışmaa o insannarlan, kimin var onnarlan benzeyän bakışı yaşamaya. Onnar bu 40 minutun içindä onnar başka insannarlan da tanışêrlar, konuşêrlar. Sanêrım, ani hem üürenerlär, çünkü bilersin, ani taa büük yaşta insannarın, deyelim ki, fikir kolaylıkları, onnarı lääzım tutmaa tonusta, onnara lääzım herzaman energiya vermää. Da dil üürenmesi, o bir ii kolaylık, ani insanın fikiri taa genç kalsın, taa hızlı düşünsün. Çünkü biz üürenip eni bir şey, biz kendi saalıımızı, mental saalıımızı taa üüsek orada tutêrız. Bu ii bir kolaylık onnara deyni. Siz nicä üüredici dä, nicä psiholog olarak da annadêrsınız şindi hepsini derindän. Elena Georgievna, ne istedim sormaa. Söleseniz, ozaman kaç yaşta en genç katılan hem dä en büük yaşta insan, te bu iki kurs, ani geçti, katıldılar, nicä praktika gösterdi? Bän sölämeyecäm birdän yaşı, ama bän nicä söleyim, ani te liţey klaslarında bizim uşaklar kaç yaşında? 17, 18, bölä yaşta. Hadi deyelim, ani en aşaakı sınır, o olacek 16 yaş, hem dä en yukarkı da sınır olsun 65, bölä olur. Genä söleyecäm, ani islää, ani büük yaşta da insannar katılêrlar. Bän ne istedim sormaa, olêr mı ölä, söleyecez, olaylar, ani insannar yazılêrlar, registraţiya yapêrlar da çekederlär bu kursları, çekederlär üürenmää gagauz dilini, ondan sora brakêrlar? Elbetki, bu da var. Bu da normal bir iş, çünkü... Neylän baalı, ne sebep buna söleerlär? Çünkü Bekim beklemeleri kurslardan başka, bekim onnar annêêrlar, ani bu onnar için diil, bekim onnar annêêrlar, ani şindi bu momentta, bu yaşamak periodunda onnarın var başka nesoysa plannarı, neetleri. Çünkü burada da bir özellik var, ani insanda lääzım disţiplina olsun. Bilersiniz, bu ölä bir iş. Bu ilk hepsindä. Bu ilk, da, hepsindä. Çünkü o lääzım belli saatta, üç sıra aftada baalanmaa, izlemää hepsi haberleri, işlemää. Bu demeyecäm, ani dil üürenmesi o ölä bir hobi, dinnenmäk. O da olur, ama o hep ölä bir iş, bir zanaat, angısına lääzım vakıt, angısına lääzım haves, angısına lääzım, bizdä var ölä insannar, ani onnar sınaştılar gagauz dilini hergünkü yaşamakta başka türlü işitmää. Da açan onnar klasika variantı işiderlär, onnar biraz tölä şaşêrlar, onnara deyni, a, ölä mi, bölä mi? Çünkü bizdä var afikslär, o afikslerin klasifikaţiyası var, dooru onnarın sölemesi var. Bunnarlan karşı gelip, kimsä kableder, kimsä kabledämeer. Elbetki, bu ii bir iş, ani insan, en önemlisi denemää. Bän ölä sanêrım. Ani sän gel, eer senin nesoysa bir sesçeezin orada canında var, ani çaarêr seni burayı, ilktän gel, denä. Burada yok kimseyi biz cezalamêêrız, ani o kursun başına kadar etişmedi. Elbetki, biz nicä bizim bücetimizdän parayı kablederiz, biz savaşêrız ne kadar taa kaliteli işimizi götürmää, bu studentleri, kursantları bitkiyädän korumaa. Ama var onnar, kim sonuç testleri verer, sertifikatı kazanêr, ama var onnar da, kim bu işi yapamêêr. Bu ölä yaşamak, sanêrım, ani. Bundan da ayırılêr klasika üüretimi, te bu ek üüretimdän, angısını biz vereriz bilim aaraştırma merkezindä. Elena Georgievna, söläseniz, nicä diişer motivaţiya kursun pay alannarında üürenmäk proţesindä? Siz çünkü onnarlan barabar bulunêrsınız, bence sölemää, aftada üç sıra 40-ar minut, işä iki kurs geçirdiniz. Görersiniz, gözledersiniz. Pek sevinerim, açan onnar artık becererlär okumaa, artık cümlä kurêrlar. Biz çevireriz, bir dildän öbür dilä çevireriz cümleleri, okuyêrız dialogları. Pek sevinerim, açan onnar kablederlär ii başarıları bu uurda. Pek sevinerim. Hem dä motivaţiya da diişiler, ama motivaţiya diişiler onnarda, kim korkmêêr, kim sakınmêêr, kim urokta pay alêr, kim susêr. Elbetki, zor sölemää, onun motivaţiyası korundu mu, korunmadı mı. Ama te o, kim korkmêêr yannışlıklardan da pay alêr uroon süresindä, onu var nicä görmää, ani o insan, onun sesi dä diişiler, havesi dä diişiler. Hem dä benim en büük özelliim onda, ani bän savaşêrım, bakmayarak yaşa, bakmayarak ona, ani oldu mu, olmadı mı, bän savaşêrım insanı metetmää açık ürektän da stimul verersiniz. Stimul vermää, da. Çünkü onnar da, bakınız, onnar da kendi işlerini brakmışlar, onnar da kendi plannarını diiştirmişlär gelmää deyni bu kurslara. Elbetki, bu bizim, deyelim ki, baş neetiniz. Baş neetimiz, hem dä bu diil sade, biz dä isteeriz onnara yardım etmää, ama onnar da te bu kendi çalışmasınnan, onnar da bizä vererlär haves ötää dooru işlemää. Dooru, pek dooru. Var mı sizdä ölä üürenicinin istoriyası, angısınnan siz mutlaka hodulanêrsınız? Hepsinnän hodulanêrım. Yok nicä söleyim bir ayırı student için, ama en ilk kursta bizdä vardı bir üürenici Ukrainadan, angısı pek sever dilleri aaraştırmaa, o bir uzman, ama türk dilini ii biler, aaraştırêr türk dilini, hem o kendi, deyelim ki, aaraştırmak alayını biraz genişleder da onuştan o geldi kursa. Ama diil sadece biz onu üüredelim, ama o beni dä üüretti çok işlerä. Onuştan bän foydalanêrım, ani bu ölä bir proţes, neredä diil sadece üüredici verer, ama üüredici kableder dä. Bu meraklı bir iş. Hem dä çok, çok uşaklar, gençlär dä var, angılarına taa kolay oldu üürenmektä. Onnar ölä dä deerlär, ani şindi bän bunu taa ii annêêrım. İstärdim açıklayasınız bu Türkiyanın sölecez arkadaşının adını hem dä labını, angısı için sölediniz birazcık taa ileri, angısı sizä dä verdi nesoy bilgileri, nicä siz sölediniz, nışannadınız. Onun adı Artöm, ona büük seläm yollêêrım. O bizim, biz açan yazdıydık bir programamızı, hep ölä kurslar için o katıldıydı. Selämnär ona yollêêrım, çünkü inanêrım, ani o şindi dä B2 uuru gider, paralel te şindi A2 uuru çekedecek, paralel dä benim kollegam Aleksandra Kristova B2 uurunu götürer. Elena Georgievna, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız nicä katılannara, ölä dä o insannara, angıları isteerlär taa derindän bilmää bizim ana dilimizi. İsteerim hepsinä, kim geler eni katılannara, sölemää, ani siz bu iş için pişman olmayacınız, çünkü bu ii adım ilerlemää dil uurunda ölä. Hem dä onnara da, kim kıyışmadı katılmaa, izläyin o haberleri, angılarını verer arada-sırada Bilim aaraştırma merkezi, hem sizdä dä olacek kolaylık ötää dooru, bekim, diiştirmää plannarınızı da gelmää bizä kurslarımıza. O kadar bir gözäl gagauz dili büün öttü bizim studiyamızda. Elena Georgievna, çok saa olasınız, ani geldiniz, katıldınız, annattınız bu kurslar için, angıları çekedeceklär gelän pazertesi günündä, iyülün 14-ündä. Siz dä saa olun, ani ilerledersiniz dilimizi GRT kanalında. İilik hem saalık sizä. Saa olun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu gagauz dili kursların götürücüsü bu Elena Georgievna Mihaylova. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.